nuh di one. Mi a nuh di all. Yuh see, when mi get signal, mi go do weh mi supposed to do. Wrong. Because look, if mi see a man don't tek up yuh things inna run, weh yuh think mi supposed to do? Mi supposed to seh, "Yo, leave dat alone, bredda. A nuh fi yuh it." Ron, watch mi. No disrespect. So a so it go. No. Do weh yuh haffi do, man. Mi deh yah. Ron. Yuh know seh mi get 10 shot one night. 10 gunshot mi get one night. As mi reach a mi yard from mi bicycle and lean it up. A man siddung inna mi yard a wait pon mi. Mi never know seh no one inna mi yard. Mi have a fowl coop deh so, and mi door deh yah so. And mi come and lean up mi bicycle so. And by di time mi door shoot open and shoot go in. And by di time mi open mi door and shoot it so, mi hear bow! Back a mi. And yuh hear when something whistle past mi so, straight through di door. And mi turn round so. There's a man inna full suit a black right weh di coop deh deh so. Mi seh, "Wait, yuh know di bloodclaat deh, weh mi have, bredda?" Di man come so, boom, and shoot mi inna mi stomach. Watch mi. A yah so him lick mi. Watch yah so. This one point yah so. Bullet lodge inna yah so. It's like a one bloodclaat D9, D12 tractor drop inna yah so. Yuh see which part it lick mi? Right deh so him turn and lick mi. And mi drop back weh inna mi bloodclaat house. And by mi drop back weh inna mi house, mi always lef mi pooks. Mi have a pooks from a year. Mi always lef it lean up, 'cause a likkle plyhouse mi live. And mi drop back weh inna mi house. And by mi drop back weh inna mi house, mi ease up mi bloodclaat pooks and try fi shut di door. And bredda, and a nothing good, man. Yo, di man come down, yuh know, 'cause di door, mi shut di door now, yuh know, 'cause to di gunshot weh lick mi yah so and deh, and a yah so, it like mi cyaan put down mi arm. One bumboclaat tractor engine under yah so. And so mi haffi hold up mi arm, but mi lean pon di door so and mi last. Yo, bredda, di man come so, every lick dem, every bounce di man bounce di door. Di door have a crease weh open so. Yeah. 'Cause remember, it open from inside and lock from inside. So mi brace pon it. So him a bounce it so. Every bounce him bounce, yuh know, him buss one offa mi head, yuh know. Every buss him buss one offa mi head, mi chop offa it, yuh know. A true dat one weh mi get yah so mek mi nuh murder it pussyhole. Mi a show yuh something, 'cause di Almighty anoint I. Mi 45 deh inna mi fowl coop, yuh know, a hostel mi a buss, yuh know. Big hollow point and wall cutter inna mi bloodclaat fowl coop deh, yuh know. Under mi sawdust, yuh know. Yo, big man, mi a tell yuh di truth, man. Every bounce him bounce di bloodclaat door, him buss one offa mi. Yuh see, look pon mi belly. A try fi show yuh. Gunshot fly through mi all bout all di place, a gunshot fly through. A show yuh something. A lie mi a tell yuh. Bumboclaat. 50 Cent. Gunshot dem a yah, yah. Bing. Gunshot dem a yah. Bing. Look pon Bing. Gunshot. Burn. Gunshot. Pure bee sting. A bee sting to yuh. Stand up and bumboclaat him. Bee sting. And di last bloodclaat shot him fire, see it yah. Lick di machete outta mi hand. That's a birthmark. A di only one weh a hardest one fi better. Di one weh Grange mi. Hard fi better, it burn mi every day. Mi a see dat a Grange this enough fi shoot this, di last outta mi hand. And by di time him do dat, di door tear off, boom, bam, and drop, and drop on top a di door. And I look pon him so, come over mi so. Click, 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 click. And mi a look pon him so, till him walk weh. Yeah, by di time him walk weh, half a mi body inna di house. And half a mi head kinda down di doorway like so. But mi a stifle, a suffocate like, 'cause true, a one room plyhouse. So yuh mi get fi come outta di house now, because yuh know dat mi mash up, yuh know. Mi nuh dead, one, mi eye nuh dead and mi hand dem nuh dead. Only place nuh dead. Mi cyaan see at times. And mi come so, boom, and mek a back flip. Because true mi did down so, inna di house, just lift up miself so. And kill him, carry to over. And drop outta door. And roll. Roll, go a mi fire heap, like, fire heap. See fowl coop deh, mi fire heap deh so. Roll go a mi fire heap. Lie down pon mi back. Lie down pon mi back. Mi always haffi have mi hand yah so. Because like, blood a spew outta yah so. Hot engine and yah so. Di one deh weh yuh see lodge, a one gunshot lodge up. Mi ask di doctor why him cyaan move it. If yuh look pon yah so, a one gunshot. Gunshot this yah look pon. Ask di doctor, yuh see weh mi get di cut from, 'cause dem nuh move it. A yah so mi get it first. drop back rain a mi house, dat's all. A 10 shot mi get, nine connect and one Grange miss. Di one weh Grange mi. But dem call yuh di crucifixion. Before dat, nuh gi a history. Mi get shot up. Mi get shot up. Mi get shot up 2000. Mi get shot up. Mi get shot up 2009. And mi lef prison 93. 93 mi lef prison before mi get shot up. Mi lef prison 93. Mi come get a youth 92. 2002. Mi come get one youth. After mi lef prison 93, mi come get a daughter 2002. She die now, yuh know. She die wid, she born wid leukemia. She a likkle 17-year-old and die. Jerk up whole a mi marrow. And even she a baby, mi get shot up. When she around 5 year old, 2009, mi get shot up. And before mi get shot up, mi lef prison 93, after a 2 year robbery wid probation. Dem time deh mi around 36, 30. Dem time deh mi around 33, 34. Mi lef prison 93. And when, before mi lef prison, mi get a vision mi deh a prison. Seh mi inna gun battle wid three a wi as wanted man deh up a one hillside. And it's like, I don't know di call weh dem get, but some police, red seam police approach wi. And one red seam gyal fire up some gunshot and lick mi inna mi foot. Yuh understand mi? And mi friend dem help mi, move mi away. And mi jump out a mi sleep and find miself seh a prison mi deh same way. Mi never did release. And mi deh think about dis vision mi get. Yuh see when mi come a road? Yuh see when mi come a road, big man? Chopper. Yuh see dat happen to mi. Mi come a road 2093. Yeah. A 2009 it happen to mi. From 93 to 2009, yuh know, seh a whole five years. But yuh, let mi circle. Vision weh mi did get. But let mi create a circle. And di reason why mi create a circle like a sphere, yeah, 'cause yuh come from out dis and yuh see him. Yes. Right? People who have a journey come to us. Rastafari live it, man. Fi a reason though, fi di time fi exchange information. And yuh see di journey a di story, one have right, that's a story time. Di story have to change now. So wi kinda, what wi a do? Heights a level. Every man have a expression and a pain. That's why him is a survivor. I mean, yuh know all dis was weh happen to mi, mi vision see dat. Yeah. From 1987. Wow. 87, mi a tell yuh when mi vision see dat. Mi vision see dat 1987, 88. Mi deh a prison pon a 18 month. But then let mi ask yuh dis. Let mi ask yuh. Yeah, because mi used to visit prison. Let mi ask yuh, let mi ask yuh, yeah, core wisdom. In this infinite life, when yuh come back at this time, di direction weh yuh take fi tell this story, was it the bullets after you, or were you the bullet after someone? Why did this story keep occurring in your return of this kind of story? If yuh come to mi as an infinite being fi tell mi a story, it is a story, it's kinda, what did you do when you was in this realm? Do you think you could have done better? 'Cause di story, yuh know, nuh look like seh it is you are the receiver, but look like you was a giver of certain energy. Look here, di Rastafari love I because mi born wid di Lord inna mi heart. Yuh understand mi? And who is fi Rastafari can't be fi di devil. Memba mi tell yuh. See, when yuh meditate on Jah day and night, mi meditate on Jah day and night from mi a youth. And mi a mek yuh know why mi woulda haffi meditate pon Jah day and night from mi a youth. Mi lost mi mother and father when mi a 8 year old. I hardly know di colour a mi mama and di colour a mi father. And di only, everybody who seh dem love mi and seh dem woulda help mi during my orphanness, I get many of dem abuse mi. But when I cry unto di true and living God, He cover mi wid his wings. That's why I could tell you today the history of me. And I could live today to tell the history of me. Because from I a one youth, I been meditate on the true and living God. I cry unto God many times. Lagos. Yeah. Di man weh shoot yuh, yuh nuh know a gwaan till today. Well, mi heard a who, and him die. So yuh go kill him for? No. But there is no other explanation right at this. But I give yuh a, mi know di reason. Yuh understand? But mek it stay out deh so as mi a show yuh. It's like, But yuh understand di question. I think yuh understand di question weh mi ask him. Yes. Because yuh see, yuh have a different, yuh, mi bredda, mi vision, mi vision. But mi, 'cause yuh know weh mi ask for. Yeah. Sir. All right. But there are two sides to every coin. Yuh understand? Between 87, between 88, 89. Between 88, 89. Yeah. About down 87, I did charge for a murder. 87. Dem time deh a around 19 year old. 87. And di murder, what I charge for, big man. I cry unto God, di true and living God. Beg him pardon. 'Cause it were done by me into a self-defense. And I so fear unto God. That's why mi love Rastafari. I was so honest unto di true and living God that I tell him everything. And he see everything. And di day when I spend 1 year and 9 months in custody without no bail. When yuh look pon mi, mi hair long and mi likkle braid long and mi white, because yuh know a jail. Mi deh from jail to remand center 1 year and 9 months. And di day when I'm gonna try, before I try, before I try, di legal aid lawyer what dem give mi, he said to me that I should select myself 12 juror. Because di juror dem siddung pon a bench. Mi look at di man seh, "Look here. Di Lord said mi to tell him that I'm not selecting nobody 'cause I don't kill no one." That's what di Lord a use mi. But I talk to di Lord and tell di Lord a mi who kill him, di man. For self-defense. But in di court, when di legal aid tell mi that I should tell him di truth, if a mi really kill him, and I seh I don't kill no man, 'cause di Lord told mi that don't tell no one else. Because they are a betrayer. They are a wolf and Pharisee. I work because di Lord is there to guide yuh, yuh know, man. Yes, and sir. I cry unto di Most High God. Yeah. And when him tell mi to select jury, I tell him that I don't kill no one and I select no one. Yeah. He select 12 people. Yeah. And di 12 people weh him select as di lawyer, were di true, di 12 people who love mi. I go to mi bed di following night after they were select 12 jury for mi. And a vision that I climb one likkle tree plum. Yuh know di hot plum dem, weh likkle plum dem weh yuh sweet. I climb a tree, but out a di limb very pretty wid plum and mi a pick and a eat. In my vision, someone a come out a di limb. And mi a seh, "No, yuh can't come out here because these limb are very soft, it will broke," and by mi a talking, come out there. And from mi come here talking, di limb break off wid mi and I don't reach ground yet. I been coming from afar like up above. Way! And when I reach ground, it's pon mi two foot dem and mi chest. Mi seh, "Oh, mi nuh broke up." And when mi look back weh mi deh come from inna mi vision, mi see a man inna di, a man above mi inna di sky, have on a long gown wid a crown pon him head. And inna mi vision, mi bend down pon mi knee and start pray to God and jump out a mi sleep, find miself into di number 5 cell same way. When mi go to court now, and di trial day, around 3 day after dat, when mi siddung inna di bench, and di 12 jury a what di lawyer select come in, come see mi, di whole 12 a dem start laugh wid mi and bow dem head to mi. I don't know why. I don't know why. And when they go in for di verdict, six come back seh mi guilty and six seh mi not guilty. And di judge said to dem, said, "Look here, foreman of jury, I want yuh go in for a true verdict because hours is coming down. And a true third Donny Muck verdict because time is going on." And di 12 a dem go back in. When di 12 a dem get up out a di seat and dem go back fi di verdict, all 12 people laughing wid mi and bow dem head to mi. I don't know why. I serious like a judge siddung dis, looking at di judge inna him wig and everything, wondering what di Lord is after mi. And when dem come back out and they come, di whole 12 a dem stand up, whole dem come in and siddung. And di judge said, "Forewoman of jury," 'cause it was a forewoman. Di judge said, "Forewoman of jury." And di forewoman stand. And by di, she stand, di judge said, "What is the verdict?" Di forewoman said, "Not guilty." And di judge seh, "All." And by di time di judge seh all, di whole 11 other dem get up one time and seh, "Not guilty." And mi siddung, and it's like di Holy Spirit cover mi. And di judge start to write fast. Because dat same day is mi and a guy who go a circuit, di guy get death sentence dat day deh. 'Cause him found guilty. Di 12 jury come out wid guilty fi him, and him get death by hanging. 1987, 88. And a two a wi go deh a circuit dat day as two murderer. And him gone a prison and walk free. 'Cause di Almighty level high. That's why I man love Rastafari. So don't believe that when someone seh, "You give your life to God," is when you meditate on God, Jah Rastafari, day and night. Maybe you're not doing the will as how him want it, but you are trying. Not true. Because no one here is perfect. We are born out of sin. Not born in sin, you know. We are born out of sin. And why we are born out of sin, my brother? Nuff people a talk bout di gospel and dem nuh know nothing bout gospel. I gwine give yuh di likkle piece a gospel weh mi born wid inna my heart. No pastor nuh tell mi dis. No preacher nuh tell mi dis. No teacher nuh tell mi dis. Mi tell myself dis. Di only time when yuh see God and Satan is when yuh lay apart. No man nuh dead. When yuh lay apart. Look here. Yuh see when yuh lay apart, dem time deh yuh spirit a go see heaven and hell. Yuh only heard about heaven and hell now. But yuh can't see heaven and hell now. Nuh mek nobody lead yuh astray. You are on repentance ground. So yuh have to repent from your sinful ways and your trespasses against Rastafari and ask for forgiveness from yah so. Because when yuh die, there is no forgiveness in the grave. True. It is a gulf between life and death. And it is a gulf between heaven and hell. And hell and heaven real. Fire burn, yuh go hot. And mi tell yuh, di only man who see heaven and hell is di dead spirit. Is di spirit that live into di spirit world. That him can come back in flesh to come praise Rastafari. Fi when him go see hell and heaven. Because, mi brother, look pon mi. Hell wicked. Heaven is a beautiful place. Heaven, Rastafari, is a beautiful place. But when di spirit go down there and see, because look here, it is a archangel, yuh know, that carry around every man's spirit when him die. Yuh call him di death angel. Him carry round everyone spirit when dem die and show yuh yuh past. So, bredrin, yuh see weh yuh did a live when yuh was alive. Yuh never live clean. Yuh never know. Him carry round every man dat dead, dat spirit carry round him spirit and show him him past tense in life. Seh, see it, yuh live wid a woman and di woman clean wid yuh, and yuh don't clean wid di woman. It's you who bring destruction to di woman. It's you who kill di three likkle pickney. See it? Yuh believe seh dat though in di spirit world, there is an angel dat carry round and show yuh. If yuh read Revelation, it a show yuh. Which is an archangel dat show yuh yuh livity world when yuh was alive. And di point dem tell yuh seh, look here now, a down deh so yuh dwelling place, yuh know. Yeah. And guess what, why when di Bible, if yuh read di Bible, and di Bible tell yuh seh, too late shall be your cry. What is the meaning of too late shall be your cry? Because you are on repentance ground now. And yuh didn't repent from yuh wicked ways and yuh commotion mind. Yeah. And yuh smutty way. Yuh hate yuh neighbour fi nothing at all. Yuh kill yuh bredda fi one likkle piece a land. Whoa. And yuh never repent from yuh nasty ways. Yuh believe seh yuh don't go when yuh lay apart. Yuh think seh Rastafari have yuh up deh wid indecent children dem? Yuh think seh Rastafari don't go have yuh up deh so wid indecent children dem? Yuh go burn wid Satan. So yuh better mek sure mek yuh soul right from yah so. From yah so. And yuh know seh, wah tell yuh, mi vision see mi dead already, yuh know. Oh, mi vision see mi dead. Mi did a smoke coke, wicked inna di street. And during mi time of tribulation, mi deh a prison. Jah show a man sign. And mi know di sign weh Jah show. 93. 92, mi vision seh mi deh smoke coke a road. And mi go pon one base and mi buy some coke. Buy a fuck from a woman. But him man weh deh deh. And him man come ketch mi and him a fuck. And waan chop mi up and mi defend miself. Chop up di man back. And di whole community come down pon mi and chop mi up and kill mi. Dat a vision weh mi get. Now give yuh di history. Yuh see when mi find miself at di morgue, mi get up, siddung up pon one table like dis and see whole heap a dead body. And one woman a work inna di morgue, deh wipe down some dead body so. Wipe down some dead body. And mi siddung. Mi seh, "Lady, mi nuh dead, yuh know." Di lady seh, "Mi Ras, yuh nuh dead. And dem carry yuh in here, see deh well chop up. See yuh clothes dem deh weh hang up deh, some big chop mi see inna mi shirt and sitten dem. And mi pants." So mi get up and tek off dem and put dem on. Mi seh, "Weh fi walk come out?" Yes, Rasta. Mi seh, "Weh fi walk come out?" And di lady seh to mi seh, "See di gate, see di door deh, walk go out." And when mi deh walk deh go through di door, mi buck one police name Hutchie, Hutchinson, siddung at di door like dis so. Seh, "Wait, Kelly, yuh nuh dead? And yuh see dem carry yuh in well chop up." Mi seh, "No, mi nuh dead." And by mi walk pon di step come up, di man weh mi chop up like yesterday, and him mother mi see wid one basket like dat pon him head. Seh, "Bwoy, see di man weh chop up mi son yah, but him nuh dead." And mi just jump over one bloodclaat gully so. And mi jump over a gully. Mi jump out a mi sleep and find miself inna cell. Inna cell. A prison. Dat a weh mi get fi 2 year before mi come a road. Cause mi did a smoke cocaine before mi go a prison. So mi seh, "No, big man, mi nah distract yuh from yuh pipe. If yuh go round a Madden, round a Denner Pen a dem place deh, and smell one funkiness. Fi months, dat funkiness inna mi nose. And a prison mi deh, yuh know. Fi months, dat funkiness. I smell dat funkiness inna mi nose, and a prison mi deh. And mi tell miself seh, Rastafari, cry over mi Bible and beg Jah nuh mek mi come back a road come smoke coke. And mi come out a road 93, and mi go reach Park Court deh, mi never put piece a mi mouth. Check from 93 till now. Mi change. Di Almighty God, mi love Rastafari, yo. Hey, so when yuh hear some man Yuh tell yuh, I nuh tell no lie from my heart. I tell di truth. Mi lose mi mother and father when mi a child, 8 year old. Mi mother die wid di womb cancer. And mi tell yuh, mi know seh witchcraft deh. And mi, a obeah dem obeah mi pa and kill mi pa. 9 day dem gi mi pa fi live. And mi know di obeah man, yuh know. Mi know di obeah man weh kill mi pa. That's why nobody cyaan tell mi bout obeah. Cause mi know seh physician real. Mi know seh obeah man raas real. Yeah, yeah, yeah. Yes, God. Yes, mi brother. Yuh have obeah man weh come here and go down a di grave down deh so. Go sprinkle oil and powder and call up any bumboclaat bwoy deh and talk to him. Mi brother, I nuh worship dat, yuh know, but yuh know, di highest of di highest. Di highest of di highest. Yuh have bwoy come here and go down deh. Go call any man in yuh own family, go ask him question. Yuh suppose seh yuh have a brother weh hide a billion dollar. And yuh want dat billion dollar. Yuh nuh know seh anywhere him, and him dead and buried. Yuh nuh know seh yuh can go fi a physician and call him and ask him weh him hide and him tell yuh. And nobody, di man laugh to bloodclaat. Yuh laugh. I nuh seh wi nuh put wi heart inna it, but wi know seh it real. Wi nuh put wi heart and wi trust inna it, but wi see it and know it real. Yuh brother hide a billion dollar before him dead and nobody cyaan find it. And yuh want it and yuh have di money fi spend. Yuh just go fi a real bloodclaat scientist and go rise him. And yuh go wid all him ting, yuh know. Seh him name Tony McFarlane, man, a call mi name McFarlane. Mi name Andrew McFarlane. And him just seh, and him just go down and just sprinkle weh him a sprinkle. But memba mi tell yuh. Di obeah man, a one obeah man grow, mi grow wid him. Yuh haffi oil yuh head to yuh batty hole. Wid one oil, one oil, mi live deh tell yuh bout di oil. Yuh haffi oil from yuh head, to under yuh arm, to yuh batty hole, to yuh toenail. Yuh never know. And yuh never know, no? Di man weh deh lift him up, yuh know. Mi teach yuh something. A words tek him up and words put him back down. Oh, yuh laugh to bloodclaat. And no man cyaan talk to spirit like how mi and yuh a talk. A lot now yuh talk to him, yuh know. A one obeah man grow mi, yuh know. But mi know seh it deh, but mi nuh put mi heart and trust inna it. But mi know seh it deh. That's why yuh cyaan do mi nothing wid it. Cause mi nyam it and drink it. And mi nuh fraid a it a bloodclaat. So all yuh a work out yuh pocket, yuh only work out fi mi. Cause yuh still don't see mi a live. A one obeah man used to feed mi. And a same obeah man kill mi pa. Mi pa use dat obeah man fi win a case wid three, two brother and one cousin. And di two brother and one cousin a dangerous bloodclaat bwoy dem. Mi father mek dem sleep a court di day trial a gwaan. Wid di same obeah man weh kill mi pa. Wid di same obeah man weh mi used to sleep wid a night time inna one likkle one hut like yah so. Cause mi father used to mek mi go over deh go sleep inna mi pajama. One likkle old man around 80 year old keep him company. Dangerous obeah man, him walk so wid stick, bend back. Name Cedus Powell. And dat di man deh tell mi some sitten when mi a bwoy around, when mi around 6, 5, 6, deh go 7 year old, him tell mi some sitten. Cause when mi mother and father dead, when mi pa dead, and mi deh collect police money fi him, and mi never tek dollar. Dem time deh a 10 cent. Yuh see 10 cent a when one paper money. To one $10 paper, $10, $10 him get a police every 2 week. And a mi collect him $10. And when mi go collect him $10, mi buy like 2 pound a flour, 2 pound a sugar, 2 pound a rice, pound and a half a chicken back, and mi still can sometime 8